Andres Järve, tere Andres, tule ole hea lähemale ka. Alustasite mängu väga hästi, ei suutnud Floral, no Flora ei suutnudki enda väravast välja tulla. Ühel hetkel mäng muutus, mis täna valesti läks? Ma ütleks, et ise enda vigadest tulid tegelikult need väravad. Et, eriti just see esimene poolaeg oli mäng meil täiesti nagu kontrolli all tegelikult. Et, ja teine poolaeg, jah, võib-olla jah, üks enesekindlusest äkki jäi puudu, on ju. Ja kahjuks ei olnud meie päev. No, kuidas kaitses üldse toimetada on, kui sul vastas on premium liiga ründajad Tristan Koskar ja Rauno Alliku? Ei, no selles mõttes on nagu noortele tegelikult hea, et saame nagu niisuguse tasemega nagu isegi esiliigas mängida. Et ma, see tuleb ainult kasuks. No, OE algus ei ole võib-olla soovitult kulgenud, praegu tabelis ainult 3 punkti. Kuidas te ise sellele OE algusele vaatate? On siin loogilised seletused või võtab see lihtsalt kõik natuke rohkem aega? Ma ütlen, et me oleme ajaga paremaks, et meil on uus siin treenerite meeskond. Et eelmised 2 aastat olime Robertiga, et nüüd on et täiesti teissugune suhtumine meil. Et see, me lähme kindlasti ajaga ainult paremaks ja tuleb lihtsalt kaitses kindlamalt teha. Et ja sellised riski olukorrad siis kindlamalt nagu lahendada, et seal oligi lihtsalt, et oleks võinud palli mööda või üle lüüa või sinna välja lüüa ja seal tuligi meie eksimused. Ja. Kui palju tõesti siis uue peatreeneri Stojkovitsi käel nii-öelda tegemised teil muutunud on igapäevaselt? Kõvasti nagu professionaalsemaks on läinud, et treeningud nagu siis ülesehitus on põhimõtteliselt nagu esindusmeeskonnas. Ja nüüd esindusmeeskonna siis see treenerite tiim, tubli treenerite tiim väga pidevalt on suhtluses. Ja noh, ongi nagu professionaalsem kõik, et varem treeni kohale, kõik ettevalmistus, super. Ja, et tore, et niisugune võimalus meile võimaldati. Ja nüüd on vaja ka tulemusi näidata, et meile niisugune võimalus antakse, et me peame ka seda väljakul nüüd näitama. No, taktikaliselt ka on päris palju esindusest, on asja üle tulnud tuublisse ka, kas või sul ise sealt paremaga kaitse pealt mäng ülesehitus oma ikka keskele ronida, et on see koht juba sul harjumuspäraseks saanud? Noh, siin oli jah, juba ikka hooaja ettevalmistusel paar korda pidin keskväljal mängima, kui oli see vahepeal see koronajama ja muidu. Ei, no, tuleb toime, kunagi noortes ka mängisin ise keskele, et ma võin igal pool mängida, ma olin ka universaal. No, lõpetuseks, nii-öelda ikkagi derbi mängust valus kaotus, on see selline, mis ajab vihale ja paneb järgmistes mängus veel rohkem pingutama? Jaa, kindlasti. Eriti valus, et nüüd veel koondise pausile lähme kaotusega. Järgmine kord kindlasti paneme Floral ära. Aga vähemalt on siis koondise pausil aega tööd teha ja vigu lihvida, nii et siis pärast seda olla veel parema soos. Kindlasti. Aitäh nende jutust, palju edu! Aitäh!